Baik, kemudian nyoe mantong berkenaan dengan pertanyaan-pertanyaan saat nyoe cit, Abi. Jadi nyoe peurakan lôn peusapat pertanyaan lôn simpulkan dalam saboh kesimpulan karena tema jih saban antara kaum Adam dan kaum Hawa. Pertanyaannya, Abi, memang geutanyoe jinoe ka terpapar oleh media sosial yang perkembangannya hana lé karuan. Pertanyaan jih, pakiban keuh geutanyoe kadang sigaga santri tawoe gampông lalée that ngon HP? Pakiban cara tahindari maksiat lé geutanyoe dengan teknologi yang demikian rupa dan lebih menjurus kepada urusan wanita? Nyoe mungkin bagi kaum Adam. Hana mesti kaum Adam, mungkin kaum Hawa kepada kaum Adam. Nyan meunan, Abi, pertanyaan berikutnya. Mohon pencerahannya, Abi. Jadi secara pengalaman sudah terbukti yang bahwa watée tanyoe tawoe gampông ka lalée deungon atra nyan. Nyoe berarti lé geutanyoe ka jeuet lé geutanyoe berarti tacok kesimpulan yang bahwa lé geutanyoe mantong leumah. Ék lé geutanyoe lom tapeuseulamat droe atau tapeusiblah droe daripada hal buruk tersebut. Maka tatkala itu, lé geutanyoe harus mencari tempat yang lebih aman. Lagée nyan keujadian watée tawoe, tanyoe bék tawoe. Sehingga ada sebahagian dayah di takheun laju, hai teumasok bak kamoe hideh, tidak diizinkan pulang selain daripada sakit atau hal yang sangat mendesak. Nyang mangat takheun, nyang woe buleuen hana. Nyan dalam upaya keuh lagée nyan. Cuma sebahagian baik ureuëng syik maupun santri itu sendiri kadang-kadang pura salah sangka, keu nyoe ka gila nyan teuh. Karena geupiwoe ka gila nyan teuh. Jadi hana meupiwoe nyang sebahagian dalam upaya tersebut. Apabila belum cit lagée nyan geujih lé gurée, maka tajih droe teuh lé bék tawoe, meunyoe lagée nyan, lagée nyan, tanyoe trok gampông, ha, ék tatheun droe daripada hal buruk tersebut. Sabab meunyoe i rumoh, meunyoe hinoe dayah, na ureuëng deuet, meunyoe tapakée HP, meunyoe gampông teuh, na ureuëng deuet. Jadi, nyan upaya yang pertama adalah bék tawoe. Berarti tanyoe jok galom sanggup, galom kuat. Jadi lagée bunoe tapeugah, tanyoe nyang galom kuat, bék tapeusama ngon ureuëng nyang ka kuat. Apabila memang tanyoe galom kuat dalam menghadapi cobaan tersebut, maka lebih baik tanyoe menjauh daripada kawasan itu. Jadi bék talikak-likak keunan. Jadi tageser daripada yang rawan tageser. Jadi nyan adalah cara. Hana cara maksud watée trok keudeh beutawoe, nyan beutapakée HP, na cara. Bék roh nyan maksud jih, WA ureuëng agam atau ureuëng inong maksud. Tapi HP mupakée. Ya, na cara. Ada cara. Ya, baik. Meunyoe lagée nyan memang fakta ataupun pengalaman, nyan hana cara. Ya. Cit nyang keuh blokir. Nyan cara jih. Jadi nyang meunan rasa. Berarti pesan Abi tanyoe tahindar leubeh göt daripada tapeuubat. Nyan meunan.